Inabileg ti ayat, pinaniknekan tinatibkera relasyon di agnobyo nga defen mute iti bangged abra. At iti dehati. True love no maibilang ti ayan-ayat ti 30 ket maysa ti tawen na ani Rex ken ti nobya na ani Jenny. 20 ket 8 ti tawen na. Kas maysa pang maniknek ti pudnong ayat ni Rex. Nasapa nagringi tay bigat tapno mapan gumatang ti sabong nga isagot na ken ni Jenny. Iti establishmento a pagububran da adwa kas helper. Sinorpresa na nga inted ti sabong. Agpada atuleng ken umel ni Rex ken Jenny, kastoydan ana iyanak. Nang rugi ti love story dagitoy idinagam amuda iti special class para kadagiti addaan rangkap iti maysang eskwelahan iti bangged idi 2006. Tawen 2008 idi maamuan ti kakabagyanda nga agkinkin na awatanen dagiti dua. One day inyawid nan bale duwadan sa kasiyay kasi antay mo amutan da mo may istorya ti buong mapaspasama nga gininaram da siya. So kontra iti relasyon da tinaganak ni Jenny iti umuna atawen ti relasyon da. Ngem gapu tapudno nga ayat ti marikrik na da iti maysa ken maysa pinaneknekan da nga awan ti makalaped iti relasyon da. Saan nga iti rangkap wenno siya sinuman a tao. Nagtaray dagiti dua ken nagyanday jay Laguna. Ngem kalpasan ti innem a bulan nagsublimet laeng dagitoy iti bangged. Nagsublida ditoy ngem from that moment kasla naniwala dati power of love di parents si babae nga pinalubusan da idang agkadwa ngem na totally nga agkabalay pay lang kas ni Jenny laeng ti makamo ti sign language ngem magkinawatan dalat tang agnobyo. Daytoy pa itinang patibker ti relasyon da iti innem atawen. Simple lang ti panang celebrar da Rex ken Jenny ti Valentine's Day. Dito'y Victoria Park da nagpasyar ken naging nistorya tapno laing may parik na ti panagayat da iti maysa ken maysa. Adu dagiti mangibagbaga nga ti pakasaritaan ti agayan ayat ada Rex ken Jenny ket maysa apam maneknek ana bileg ti ayat. Awan ti makalaped no puso ti nagkinnaawatan. Bridget Mayor, Balitang Ilocano.